kedam tang apor langhin konsensi long kedo prong akar bi tumhan salawor arat ka duka be tumhan jai pong on council agari nang litum nang pilo ko pipot pini ang dodo bebelo ajang thudong nang litum ke pador unedet ma nang chetan tha ajang thujong se ke pador unedet lo ponte nang litum press meet hangra chetan dango je jai pong langhin konsensi long council agari ke tang un elo nitum poisa velo punot nili pudan bangkela hello lasi nang litum BJP sorkar tim kar biang long puka cipu piniar nian jai pong arapan develop piglo BJP sorkar nang kilu penke jai pong salawor langhin konsensi long an sitame cikirla ulu puket dake ka cikirla teglong le lasi nang litum terakha tim kar biang long tum ka cipu lasi kijutsi alam nilihin pen kanengge ponji do thulang non penap diklo nang litum mass joining program nang kibiji pu langhin constituency long lata langhin constituency long pusitame jaipong salawor ahavarang kang along sinang litum biji labangso mass joining program nang kibike na mithang sarkar dokok nang litum mass joining program kibiji a otabe nang litum chetherakha mithang sarkar dokok ponte nang litum jongsi Cilang pon pami pote nang litum mass joining jaipong salawor hawarlong nang kibiji a ronawe nang litum chetherak naing lagi lasinon ko pipolo nang litum mass joining kibidam de aprang ante nang litum development pitha lucin langso up to ladak jaipong an labangso atovar aliki awe lahaya join ni pensi munitum non ke dokisung puke nang litum chini pame lapen dipu la along IMLA bitasing ingleng nang no nang charjudun tha lasi labang hai lahai atovar lahaya kisung lahaya ke dokisung nang lihin pencima tha pon pamitha jaipong arat lapen langhin konsensi long ke do akar biatung kan jongsi kacelang pon pameji kelang pon pameji development kipi pameji pulau tangte nang litung prab jin pen lahai I step dengon konane nang litung si ladak jongsi mass joining a program kibisi nang litung 5 lakhs 10 lakhs lahai nang ka investi nang litung aot awe lapen aron awe laki kasi ahok nang litum han nilhin pen sodak pen nang litum han nang jong ponlo nang litum la soteng pulongte nona teng pulongte nang litum ke la dak bangke development ben peace and development puke nang litum dakke nang che jong tanang ni nang litum han penar di pono misen lo sitame nilhin pen lam klar ki piji bu bangke la hello alang litum pulo ladake langhin konsensi long jaipong tu salawor arat doana bangke dake APHLC regional political party phansi ke kroy arat ong munak polo tangte ke kroy arat ong munak puke nili tunglelang litumhan ke bai tamaret dakali ako nili tunglelang litumhan ke nam tamaret ke bai tamaret putakali alang litum aningkang sampensi APHLC regional political party phan alang litum vote nang pi ke damtang apor ben sitame labangso election apor hutsen tame labangso rizal abangke ladake klar dak ben sikelong lo langhin konsensi long abangke karbiak he jaipong lapen salawor up to lucin lang so la so avot kala dake 95% kala ke APHLC regional political party long sido la so real klar dak ako la so jongsi political amen pen la so isu pen jongsi alang litum kewan development la sila dake komare lo pulutangte alang litum kes pichok pulake FIR pinangkogi development cannot be separate for all laki isibe ajano laki plak une laki akiik dake ke dake kelok laki alang litum plak une atema sorkar alang litum dobom pulotang te ladake langvek nangji dake APHLC le ladakle support om nak pusitame laki pivek nang laki plak long le laki ang jongsi la so alam jongsi alang litum kaneng jelo APHLC jongsi ong mena ke kroy phan ong mena potsi development awan un edelo puke lake lam ke joy lake alang litum kilu lake bu hilo lake pu inim hak nang nelo lake lasi kilu lo lake nili pu dan manggil lah hello